mua. Waiaina mua. Suafoltama malealo maleanganga paia. Ia fatasi le lima auto. Au fanga poto poto o e ma le nei aso timunga. Wha manuianga o le kalasia pa ua le tua i o tātou loto i fale tangata. Saula ia tātou mua ia mua o le upu ma le ukalestia. Tātou lima fatas tui le faito o le langi ia wha manuia le atua i le tātou matanga luenga i ainga uma. Ma matawhale e whausia ai le nei e kalesia. Fio mai lau fionga pātele, paselio, whātamau si o tātou matanga luenga. Fio mai lau fionga te akono ione, ma le whale tua i atamari. Vai malima, i to tonu o le tātou si o manga nei i Moamoa Fou. Pata alofa foi le paia ma le mamalu le au whaingan wenga. Fionga i te akono mo lato whaletua, sunga i whawhengainga mo lato whaletua, malolo, manu malo, mai le ngā luenga, e le o tuua i lava le whātua tua, ma le tausi, o le fatu a inga tausi o le fatu tua katolik. Fio mai tupu mai, tamari ima whaila aunga whale tua ma tausi. Le loa le tātou mafutanga i mōmō nei, i e laua whionga le Taitai whono, mo lo tau lau pa ia. O le malosi, tau ave le anu o le ola, tau tua o se o tātou matanga luenga. Ia, e le ngalo le talanga a tō matua tausi. O tau o matua e mamalu ai le saufa inga i me whai a inga le nuu ma le kalesia. Ia, e me se fo i tu pulanga lava laoa o se o tātou nu. O tātou ia o taua o le a inga, o le nuu, o le tino ke liso i Moamoa Fou. Ia, o le asalo no ono nei o le teimi masani i le kalena le kalesia. O le upo le tua le so, sa ua le upu le amu ia oi. Amu ia oi. Ia tātou whai atu i le tua le nei tai au, amu ia i mātou e muti vale ai lau alofa. Mua lava na tātou to ele ma whātou esi. Ni o tātou vaivainga, teimi tātou te aungatai e tautua, teimi tātou te leu stai ai mātua, teimi tātou te le whaaloalo ai le au mātua, teimi tātou te iwhai le lata ma le e yo, whai atu i le atua e whamangalo o e ma, a ve tātou umalava o suli o nei sakala me tapaia.
le toi lalo le soifuanga whale tangata. Tātou te ele ai mo tātou pong sa ai. E na pa uwhati munga le anga le leo le tua. Ina walu Yesu le la awar koluse. Ta whai ata lo tātou whamoe moe. Ma wailo tātou ai wa manu malo ke liso. I alofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma. Whamangalo tātou mai a tātou wangasala. Ma Taitai tātou i le ola e whawawau. Tātou te talo. Lea tuailo mātou te mā. O e lava ne fola te fio mai. E au mai le mea lofa le anga le leima le alofa. Au mai ai mātou le whai mea whātasi. O wālau mea lofa lava lea. Ina ia mātou te patasi lau a fio. Le whainga o le mea tonu i aso uma o lo mātou ola. Fesoso aine mai le mātou matanga nuenga i Moamoa Fou nei. Ina ia mātou tū mau pele au nanga i lau a fio. O la mātou te talo lea o nau ke li solo mātou ali i.
o le uluwai folafolanga. Yeremia mata upu se fulu malfitu. Folafolaina fai upu lima fa awau le valu. Ia mala ia le tangata e fa atua i tangata. Amu ia le tangata o le fa atua i le alii. O loo whaapea o na whetala i mai o le alii. Ia mala ia le tangata e whaatuatua i tangata. Ma ua whai tangata mona lima a waliliu ese lo na loto i le alii. E avea o ia e pe o le tula i le vau. Nā te leilo fo i pea o mai mea le lei. E mauai o ia i mea pa a i le vau. O le nuu nau mati ma le le aina. Amu ia le tangata o le whaatuatua i le alii. O le ua whai le alii mo na whaatuatuanga. Awa, o ia whaapei o le la au o tato i tafa ane o le vai. Wa solo ato na ai tafa ane o le vai tafi. Nā ta leilo fo i pea o mai le vevela. E lau ola o na lau. E le atu vale i le tausanga o le la mala. E fua mai pea lava o na fua. O le upu o le alii. Amu ia le tangata e whaatuatua i le alii. Amu ia le tangata e whaatuatua i le alii. Amu ia le tangata e le sawari le whiwhiringa e ami o le ulu. Ala tu whaiaia i le ala e anga sala. Ala na whawhoi i le na whaa e tau amu. Anau na wai e le tula whana le alii. E ma whawhaiaia i le na tula whana i le ata ma le o. Tafa na vai tafa. A fua mai ana fua. I ana lava tau. Ala tau lu foi ana lau. E manu ia foi mea o mana te foia. Amu ia le tangata e whaatuatua i le alii. Ala whapea o e ami o le ulu. Ai aputia saita i la taualela i la matangi. Awa si la fia lali. La la e ami atanu. E whana lava. La la e ami o le anga. Folanga, Moamoa Karinita, lo nam ta upues fun malima, fola le foi upues fun malua, si il foi upues fun maleono, fa awau le lua sefulu. O le matua,
A whai wa le toe whaatuina ke riso. Ua whaalea o ngā lo outou whaatuatua. A whai foi ua tala ina ke riso. Ua ia toe tū mai na ie ua oti. Pe wha pe whea o na whai mai o isi o outou. E le ai se toe tū mai o e ua oti. Awa a whai e le toe tū mai e ua oti. Pa ua le toe whaatuina mai ke riso. A whai foi ua le toe whaatuina ke riso. Ua whaalea o ngā lo outou whaatuatua. Ua nofo salapea outou. Ile malea foi. Ua whano e ua momoe i a ke riso. A whai ngata i le nei o langa, mea tātou te whaamoemoe i ai i a ke riso. Ua sili lo tātou mālaia i tangata o malava. A o le nei, ua toi whaatuina mai ke riso i e ua oti. Ua avea ma whaapolopolo o e ua momoe. O le upu a le alii. Slelim auto. Ola folanga malevang liap ya luka. Amui o tau e matitiwa, o i tanofa i ante o tau o e maua. Ua maliwi fo o ia whatasi mai lantou, o na tūlea o ia i le mea launtasi, ma ono so o e totele. Ma le moto tangata e totele mai uteia uma, mai Jerusalema, ma le itu i tai o turo masaitonu. Walato o mai e whalongolongo ia te ia, mai a whamaloloina o lato mai. Wa sila atu o ia i ona soo, ma whetala i atu. Amu ia o tau e matitiwa, wa e o tau le malo le atua. Amu ia o tau fia ai nei, a wae ma ona o tau. Amu ia o tau e tangi nei, a wae whea tangi o tau. Amu i o tau pe ai tangia o tau e tangata, pe a whate e seina foi o tau, ma whaleanga ina i lantou, ma lafo ina lo o tau ingoa, pe i o se mea leanga o no le atali o le tangata. I o tau oli le aso, ma i o tau o so ma le fia fia, a wafa auta, o i le langi lo o tau tau i uteli. A wasa whapeo na whai o lato ta mai perfecta. Ai peitai. O i tāno whai ante o tau o e mauoa. O wawa o tau maualo o tau lelei. O i tāno whai ante o tau e o ma ona. A wae fia ai o tau. O i tāno whai ante o tau o e whia tangi nei. A wae whano noa o tau
mawhetangisi. O I tāno whai a te outou, pe a tautala le lei tangata uma i a te outou. O wasa whapea lava o na whai o lantou ta mā I pero feta pelu. O le tala le le aleli. Mako se mingalio I melepongi. O mole misale sama ko wo. Mako Samoa mako ko nga ile. Fa mga kungo le se fulu kausanga ole. Ole si ainga Samoa. O ngai lea SARS fu kausanga. E usur ka maikiki lea onga lea songa fua. E so ar ka vale mamali wai. O mako fiu e vavao le ki ngāo ka maikiki. Wā, ese hale meu kupu. E kangi ama fesili. O fea le akua, ai sea le akua, ma kua I le anga ngai mea ua kupu. Ua lua sifuru kausanga I le koe ar se loko, le kinga. Wa e fiwa kanga kai fai aku I ai mai. Ara menga le ka o firka vale au so a se o ka mo le alu le au. Ie kupu uma ya ka ko nga me. A o le mea nga koe fo I e le ki ngā le lo. O langa ngan wenga. I le fale mai kai pe o mapfangalele o le National Assistance I Melbourne. E kai me o ai ma le vana ka po sa ki liva. Mo meu food parcel mea ai mo makua fo ia o kai ko kasu ma liura ka mape ma liura ki ngā e ave mea ai ma fau ku ai usala o le whaalong longo ki ngā le ka po sale lako a popo inga I ngā lakwele o ngā ia pe a ku o elewa ngoe a popo ai slowly lava but surely nga liliu ai le vai o singa ile le finga ngalo le ki ngā lea o le whapeanga ia ngā ia e o kupu ai puapua ngā o puapua ngā ma pe whea e a whea maoka malawa e sos kangaka e le wha au le kua e le si ainga e kia e le si ainga e la kasi ni sila whanga le kua. E ka ua oe, ka ua oe, ka ua oe. Ai le whapea la le ai engi lu I kau. O le malanga le maliu ma le oki e afe I a inga uma. E le eise a inga e sola ai. O mea le lei ma mea le anga e afea uma a inga uma. O whangau usikai ma whangau e leo usikai. E maua I a inga uma. O le ki ngā lelei, ma le ki ngā lelei, e maua I a inga uma. Kalalonga lua. Ngā hoki lau ka mā le lua fe ma le ongo. O le kasi iwa ongo. E ua ngalo le aso ngō ke lo kama.
o le iwa ongo Asef. Nga umaloanga nga whaile whalalawasinga ma ko ifo whaile whangua uno me masangi kau ai umai keu whaile ole mako wan mako ki ngā mala ko ofiku o mako poko i kalango le whangu oki al mako ko inga ma ingu ai mako ka mai me fonga ingu pe a umanga kangu le mariu ke loa a inga kua oi fa mai e pe e vale ele ai le alu le mako fale kari e you know le whainga o kala o le mako kama le wa ongo fuku usa o whaongasa o mako kama e whai ei mako kala fia kari e ia ma a koi wha mangumela e lo a o lau kamala kikinga o ia spau ngā wharapaudingo ma fua le pisa o le evangelia le so a mu ia e kangi ma whaangongoa a wai kari e ma fia me ngang kupu le mako ainga le ka umanga kangu le mako kama ai whain mako paki ke lo ke ka ua o mai ainga o le mea ngā kaunga whai ai wa ai kua i le ai ma se whaangongoa ngā le happy a kai pei o le evangelia le so a mu ia le kangaka e kangi e aka vai le liunga e Yesu o upungei e mawhainga ka kou whaia e se kangi nge le maliu e koe whekau ia le ongo masinga la e kangi a wa lava ngā kangi wai mako kamanga le umanga kangu pa kiloa le Mosese koe kangi ngā le whainga o kala mako kamala woki o le awaenga la leanga malo losi la kou kala o lo ki ngā malo uso malo kufi la fo feoki a kumalako ia mako paki fo i mawhai kala o le awaenga le o le winga o Yesu le asor ngei pengo whako e a whea uma mea le lei ma mea le angai maoka malawa e lei se sao mai ai a le upo le kua le so a muia pe a kupu mea ngā e iai longa kalange a muia pe a whape ngā mea ngā e iai le mea le lei e whangau mai ai o le lui ngā mō kako wola le whaikaunga Moamoa le whaamalo si au al perfeka o Yeremia o le pelofeka lea ngā vavalo a le suia kau a mio i sala elu e iai le me kupu wa fiu Yeremia o ngā wo ese i sala elu ma le whengainga wa whaia kua ese wa le koe kausi le whengainga wa mai Yeremia o le kangaka e alu ese ma le kua e peio le la au e ola le koafa e ku aua make e ku aua pe e ku aua le aise winga o le whaakusa ngā Yeremia le kangaka e alu ese malonga kua fa mai Yeremia le kangaka e maulonga whaakuko le kua po le a me kukupu ai olo pele fua mau le kua e peio le la au e ola i kalanga le vai kafe e susu e fua maola o le whakusanga i Yeremia ia Israel a e pipi i lo kua makausi le whengainga o oio le la au e ola i kalanga le vai kafe e ola pea e susu o ngaa e kupu maola Paulo e kolnito o le whaafika uringa ia Israel o le vai kaime o Yeremia ma kaulia fo Yeremia le nkawhea le nguma kawhea koe mangaia wa fiu sau foi Paulo e whaaku le ka le sie kolnito o le kokele o kangaka e le karikongu le koe ku mai o keliso
Whaiaku Paulo ia kolonito, walanga kupu meangei. O ngā wakoe kū keliso. Anga maliu le asa waleile ma maliu a ieleise koe kū. Ka kou ke le pengei. O le lui a Paulo le kalesia o ngā wakifa foi leo. Se le ase winga o ngā mea. Le i ase koe kū. E foi a ka koe. E ki ngā inga e faule kalesia. E ke i au koe kausua ai ka kou. Ki ngā inga e whaingi me o koe le se langi. Wha mai kolonito le ka ngaka e whai ala kalanga. A le ua koe kū ke liso. A le la au o le mango malo. Le ua ka kou pe ngei ai. O le lui ngā. A Paulo le ka le sie kolonito. O le lui whai ngā Paulo le ka le sie Moamoa Fou. Po a whawhika audi. Po a mea le mangaia. Ke pakasi. Wa koe kū mang malo ke liso ka kou ke mawhaia. Mea whainga kā. O le lui e Paulo e a kolonito. O langa kala whainga mo oe maa ura kai au ngai. Po le a le loulo wā. E lu kia i puava. Ai ka kou ke mapu wā i a ke liso i whangalele. O le a le whainga kā lo nu ue. Paulo ia kolonito, Paulo ia Moamoa Fou, ka kou ke mawhaia. Pea ka kou ku mau le whakua i le ali. Se koe usu mea le salamo whakalia i wha, uiwa le moe ma le au whai pesa. Usu whaalua ma le salamo whakalia. Usu mua la au whai pesa longa lua everybody. O le aunga ngāo ngei. Kale maanga ia. Ke lor ke leo asa, e fiu ngai au whai pese e usul salamo, fiu foile au nganga le upo e pea kulu le maungai lunga i, a lefa mai. O ka o kale vari or ke nge le usu mai le mene. You know, ka ke ngofoma whai mai kala o, mai wola. Ai kipi raka ko kalanga ka ko whaalongo le maa ngai or salamo whakalia. O le upunga le evangelia le so amu ia le ki ngā o le ale le anga longko lua e alofa iai. Amu ia le ki ngā ngau ki kilo longko lua isi whawhinge ai alofa lava iai. Amu ia le ki ngā e o ngā mawhe e i ngunga e leisa kupe a e saua o ngā e alofa pe longko lua. Vai le mangai o kala Yesu ia kako. Ia liliu. Amu ia le kama. E koa pele kai a le wap le au vai along kolua. Vai le mangai o le kala Yesu. Amu ia le kama e ongo sai. I le whaalonga ka o langa whangau. Amu ia le kama e koa pele kai ki ngale vevesi. Amu ia o e ngā. Vai le maanga i o le alo Yesu. O le kele au kākou e alu le negative. Mai. Ka lo whai a oe e. Aua le whai ale mea ngā. O le amaka ngā mai le negative. Amaka mai le ku le anga. Aua. Ke lo whai ka koe umale aso o se lau aua e ke whai lau kama. Aua, ka le whiwa aua paka lofa mai ia wala i. Whiwa e aua aku ai. Aleluia le kua, le evangelia le so, pe o salamo le ngaus. O ka le maa ngai o le salamo mo oe maa. Amu ia ka ngaka e whaakua. Amu ia. Ave ese le melea aua.
Au ngai koe ala I whakae awa susule mo ngai koe ala lo pakanga oe. Ku peka mai ki ia. Ku peka mai ki pe sunga le ave aka kakau kau koe seki le mea. Ave esele ngal paolau kalawai. Amu ia oe pa e ala I fola e mango ale mele ke moe e. Ava ila al fia al kamaki a. E moe fia e ala I fola e mo se meo kup. Ala mea ngale aua. E fefe er kamaki ke I aua. O le lui ngā mō kākou le kākou whaku ainga kauseo ainga. Ave esele upu aua. E sui le amu ia. A halur ka mai ke whai au amu ia o e ngai kai koka vai ka mai ke usi ainga e le o e kai le koka. Amu ia o e mamaka ko ipu ya so uma le pe o isi ainga. Le ai a ko loma ko lo kai la ko ipu le fulua. O le upu ngā saulo yo ko fonga mamako nguku. Amu ia o e pe ka ele esele naiso lo mangongu. Wa le ngunge ka ko mo fou pi fe le paipar ko kelo kangaka. O le mele ke lu ia ia alo mafanga. O le amu ia ele vale a Yesu vai ka ko rewind o nga po. Ai le faile la unga le a Yesu. Sa alu a Yesu lungo le maunga. Ka kalo le po a koa. Uma longa kalo filifili langko se fululua o langa au. Mau alo langa se fululua mai kako woi lalo yo. Ngā lea lako a Yesu le moko kangaka a moki lo le langa launga lea. O luka ma makaio e mau ai launga i o makaio o lunga le maunga o luka o le mea ma ngakasi pe o le so. Ka kalo le po a koa ma whakulong kama o le ase la unga e whai ei le moto tangata. A la unga le ukau whaafonga makako a ai e ngeias. Amu ia le kangaka e kepa kasi le akua o langa kapasanga. Amu ia le makua kausi. O kako, kele o kako grandmother, grandfather, le whaalangi whaasamoa o le makua kausi. E eila isi makua kausi, o ka le pala lau wale. E isi makua kausi, o ka le wheko mumui. O le a kimu mai, kimu so e le la mai, a la mai. Kwa ova le vevela e le kimu mai, po le alme kuku, a o ka mai mai. Whea ka mai ki, a mai ka mai ki, laua le pisa. A pisa ka mai mai, a baku ngai ka mai ki, o ki ngai ka ringa. A whapea ngalo makua kausi, pa walau kala e whai ei. Ma, amu ia oe o leke ai fua mo whai a kunga o me ai. Oi aua, koe mai lau kala ngā, koe mai. Le ai, e se koe mai, whai ai. E amu ia mā kou o lea lawe ke ngofo mai lau kala ngā a koa. Kala ngā e whai. E wa aila i ele fia e le koe whamai. E le se me whai lau pinko ngā ngei. E le lei foi la saua lo grandmother mai e se au kama e ai singa me se fela kapinko e vai la manga i o nganga a ka ko wo fa penga e sa o le su me un pekelo e ke ile ko ka ko ku le lang al pongo ka ko awa su ile awa amu ia ai ke kango e poko e fai upu. E amu ia o se o korua wa e vave mer nge ia so fia ka mai ke va ki a oi vai paka fa mar kamalo ko e vave mai foi kai au e la kulo awanga e ko ai mai kelo e ko ai mai foi kai au kala kai au se popo ko e fai ka kai ko lua e o lo vale wa le ma ko lua mpase di we ka ke le lo ka u le ve ape nga fai fa lei makua ka mai fa alo le makua ka kongi makua alo lo fai ka mai ki polear fa longa ka si le fa longa ka lo le o isi makua fa mai ka fiu fa e si le kurunga lo le ka mai fonga le umale aso le se kala e sau le nguk
Ngai ngā leir whare mai e wa fiku aso ele kaukala. So a pisa ka mai a muia lau whangau e pisa le aso a koa. O le mea ngā kaunga ko whaia. A muia i mea uma. A muia ka ko e ka le sia lau koe ave le Akiepikopo le mea ngā alo e ka mai. A muia ka ko e ka le sia lau fōa i le whale lale mo le a o ngai. Wai, o mea i e le e ka kou. E le o ki ai se le ave whangua la le koe se whangua i ole. Pe whakau mai whangua le whale ka alo ai po le arkaunga ka ko woi whakau mai. Wai e me le kupu i Moamoa. O le kele o whangua ngā fōa i a ka ngawhika ko koe whakau le ala ua fumwhau mai le mea. Wai le whale sā maa ngai ala i ole. Whape au se whare sā pope a i o Moamoa ka le o ngā kongu Moamoa la. A le whamau le sempi. Ia make e kā kou ka ngofi whakau whangua. A whangua la o me whoa. I ei fwoi kā ka inge lau koe whoa i ngā Moamoa Fou whangua. Ke musu e ka ua kua ngai o le vau. A leo kei loa. A wala kak whei kai pe awa kunga o oso mai se si me whale. O ai, o le kā kou wangka ka ngofi. Whail me whole kau e ka mai ko le mūwho ai. Le lau koe mū e ka ko lima. Ia, whawhikai le kou mea lofa le maukala le lela ave ma le aungkelo sia. Whawhikai mo le mea le ke le aku le mea lela mai e whaikau ka alongo lolo laka mai mea ko mai o. Ia wanti la ia. Soa whatamā ma le alo ma le angang paia. Tātou tūtulai mo le tautinonga le tātou whātua tua. O te whātua tua le tua e tō tasi. Alo fio le au tum tau tama. O le anto fi mai le man. Pam sino ye ola me watch. O lona malo fo i le songata anga. O fatu tua le ngā paia. Le li le fo i le ola. Le fi mai tama me le alo. Le u fiti ona mai fatasi ma tama me le alo. O le u fetala mai al mai perfect. O whātua tua le kale sietas, e paia Katoliko ma Apostolic. O tautino atu papisonga tas, mo le whamanga longa unsara. Ma o whatatali mo tautuae watch, le malolanga atari. Amen. Taimine tātou whonolo tātou matai le langi, wai le eise mea tātou te mawhaia e au noa malana whaamania. Tālo mo te mapa ia mono sai po. O le tātou o le ngalea i leli. Lea li e whafo mai. Tālo mo le tātou te mā, Akiepikopo Mosese Vitolio tui, le itua ingasama lau no fovoto. Le au whai ngā luenga so se tasi wo foina ar soifua ma leola, mo le ngā luenga le atua. O le tātou o le ngalea i le li. Tātou talo mo le tātou puleanga sa moa pia i ono i tutino ese ese. O le tātou o le ngalea i le li. Talo mo se o tātou atu nu o Samoa malana whainga malo.
O le tātou o le ngalea i le li. Lea li e whafo mai. Talo mo le nei se manga. O le ea, o le sami, o le vao, a maisa o le nei lau e le eli. O le tātou o le ngalea i le li. Lea li e whafo mai. Mana tua pea i la tau lo fia ngai ma ngase o tino. Pātou tolia le whaleifu tono mota malawa, whapea foi mota ngase. O le tātou o le ngalea i le li. Lea li e whafo mai. E a fua mai maunga manuia, nai ma tua tausi o lo pōpea le whala. Ai mai se foi le ai mapu i whanglele, nai tamaitei sai vai loa. O le tātou o le ngalea i le li. Lea li e whafo mai. Talo mo na ialo ma whanau to e foi atu i au onga nei tau sanga. E le ngata i samo nei au atu nui mamau. O le tātou o le ngalea i le li. Lea li e whafo mai. Le file mua o le lalolangi. O le tātou o le ngalea i le li. Lea li e whafo mai. Fe au mga luenga o le awhenga iai le neiva yaso. O le tātou o le ngalea i le li. Lea li e whafo. Tu whatase o tātou mōmoonga, ma le whautua talo se o tātou tina paia ma tātou whapei. Se o lofa le sina, ma le anga lofa, o lo mātou ola, mātou whapia, lo mātou whamoi moe se o lofa. O langatu i ati koe, mātou nei whanau tāsi e. Mātou tangi simala uele nei nu o le whanonoa. O le nero mātou whautuai. Pasang mai ati mātou whongalofa. Ai mātou nei tāseni. Whaan mai e sulfo miolo wanu. O e maria i tāpou anga nei, me anga lofa, ma le anga manua. O tātou o lenga umalava, o ne o keliso. Lo tātou wali. Amen.
Ai ngole atua i o tau talo, ne ia tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamae o na le mana uma. Le ali o mātou whaia le nei moringa le usta i la upu. Whamaina ma whafau i mātou. Taitai nei mātou le whapalenga o le ola e whavavau. O la mātou o le ngale o no ke liso, lo mātou ali i. Ia whatasi le ali moto. Ia whatasi o ia makawana. Ina si ai o toloto. Tātou whaftai, le alilo tātou watua. Le tamau le atua soifua whawau e o le malo simalawa, mitai mātou e whaftai atoe ono kelisa. O mātou wola ia te oe, o mātou wolanga whātangata. O aso taitas, o e whālia mai eile alofa le tamā, o loa nganga paia, e loo fio ia i mātou. Mātou mau eile nei o langa, ma le mātou whamoe moe tū mau i lau a fio. O lau me alofa o le anganga, to e whātū ke liso le oti. O le whātai muanga o le wholfolanga, o le talisuanga whāpāseka le langi. Mafuanga ia mātou whātasi māngelo mālaka ngelo, au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tu mau, o lovi inga. Le alia o e matua paia lava, o oe o le punanga o paia uma. A wina mai lo wanganga e wha paia nei me alofu. A vei la tau moi mātou, o le tino, ma le toto, o lo mātou wali o Yesu Keliso. Au le tuinato ia le oti na ielo, talielo na lava malie, na tango ia le areto ma vatu ia to ele whaftai, tofi ia le areto ma vatu lo nau so, ma le whape atu. I nāwtango fia iai o tō malava, ma ai iai, o lo tino le nei, e fwoi nātu mo o tō. Ma e tau mawhtanga na tango i ele, to e watu ia cho ele whaftai ma le viinga, tu watu le pulo nau so o ma le whape atu.
I naftango fia iai o tau malava mawhainu iai, o le ipu le nei o lau toto. Toto le whenga i ngā whau ma le whāwawau, o le a whamalingina mō tau, ma tangata uma, mō le whamangalo ina o angsala. I au tau whaia le nei sauninga, ma whamanat i a tea. O le miseli o le fatua tua. Pam tungalon maliu malon toi tu mātou te moli ato le tamae, le nei a reto le ola mal nei po le whalotanga, mātou te whapta i atu i ato e, walo i e mātou e tutu i o luma, mau au nei ato e, pe soso an mai a mātou uma. O e wa mātou whanga le tino ma le toto ke liso, ina ia whata stasia i mātou, I le maftanga e tasi a le anganga paia. Nea lia e mantua lau e kālesia e la lulangi atoa, ne i mātou wola le lofa atasi ma whenetisi lo mātou tama paia. Mosese lo mātou Akiepikopo ma le itua inga sauma, le au nofoboto le awhai ngā luenga ngā lue, pāpea lo a inga whātua tua. I e manatua mātou uso mātua whāwhine, ko iatu lo lātou malolonga ma le whāmoe moe le toe tua. Ie taria I lātou whātasi ma tangata mali li umai li malamalama o lau fio. Ie alo whamai a tei mātou malawa, na ia mātou o ngā mātou te awai whātasi le ola e whāwavau, ma ria le tina tau pou o le atua. Io se pai alantane whātasi ma apostolo mo le au pai uma, o e na whātino ina lo pina ngalo I tupulanga uma. Mātou te pia vi whane ne whātasi ma I lātou I lau fio, e ala atu lo walo o Jesu Keriso. Le tamama mana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia, I le maftanga maleanga ngā pā ia, o le vinga male malu ato e la wafio, I le whāvavau, whāavavau lava. Ia tātou talo ma le whalangolango le tama, I upuna o e keliso mo I tātou.
Tawe ai mātou le lia mai le anga uma. Au mai a mātou le file mui o mātou aso. I loa lofa muti muti vale. Pasau mātou mai le angsala. Ma pui pui a mātou mai atu ngarunga uma. Au mātou whātatali atu ma le whāmoe moe fia fia. Mo le fia mai o le mātou whaola. O Yesu Keliso. Yesu Keliso ne whai atu lo apostolo, o te tu atu i a te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa i a te o tau, a wane e sila sila i a mātou angsala, a le whātu o tua lau e kalesia, ma mai a mātou le filemu ma le tase o lo malo, le ua e soifua i le whaavavau lava. Amen. Ia te o tau tu mau le alofa o Keliso. Ia patasa ia mga. Pato feo fo fai nei fai longa o le filemu. Pauta ia Yesu Keliso. Pauta e lea ve ese angasala le lalolangi. Amu ia o e ma uvala unia tali suanga le tamai mamoe. Le tinu male toto Keliso maua o mai tātou le ola e whāwawalu.
ia tātou te talo. Le ali ia ie foe mai mātou le taumaftanga ma le langi. Le ua malosi ai mātou e te patasi la ua fio. Whapa ia le mātou matanga luenga i Moamoa Fou. Ina mai a mātou tō anga e vai malima mo le tala le lei. O la mātou talo lea, o no ke li solo mātou wali i. Ia whātasi le li mautou. Ia whāmanuia mai le tua e ona le mana uma, le tamā, le alo, ma le anganga paia. Atu au tonu manuia, e alofa mau ai le